Zoo na ib tsoom kwv tij saib na, hnub no mus txog ntawm tij laug Theeb Lauj tsev na, yuav mus nrog tij laug noj tsiab peb caug no na, lom zem kawg nkaus na. Ntawm no na, ntawm no yog kwv Hlau na. Ntawm no yog tij laug Theeb tsev na, yog kwv Hlau na. Rau mov txhij txhua na. No yog hauv tsev na, hauv tij laug Theeb tsev na. Rau zaub mov txhij txhua li na. Cov kwv tij tuaj coob kawg li na. Kwv tij nyob deb deb thiab nyob ze ze los tuaj txhua txhua li na. Zoo siab na. Ib ntsis peb tus phauj no yuav hais ib zaj kwv txhiaj rau peb sawv daws noog na. Cev haus pes tsawg ib yam li Nkauj Miv ces pes tsawg zaj los cev haus xwb os. Tshuav cov no na. Hais kiag, hais kiag zaj no yog. Cov no mas cov hais tias yog peb yuav mus tsev lawm no mas tsis tshua kho siab. Mas hais cov suab kho siab. Hais cov suab kho siab, kho siab yog hais cov suab kho siab. Zoo siab tshaj na. Tseem tab tom yuav xeev xuab ib ntsis yuav hais no na. Tso dag xwb, kuv mas kuv nyiam tso dag neej pov, txhob xav li cas thiab, hais koj cov phooj ywg txhob xav li cas. Ib tug tij laug muaj dag muaj luag xwb es tsis yog hais tiag tiag, es koj puas tu siab mas? Koj dag tob tshaj qhov twb yeej tau os. Koj tsis muab nyiaj tsis hais tiag tiag li os. Hais mam muab na. Luag tej lus no luag hais mas koj coj mus tso tau hais tas mam muab na. Yog tsis muab nyiaj tsis hais li. Tig sab tom no. Ib tug hlau txawj dag tshaj. Kuv txoj hlau yaj no mas ib tug neeg txawj txawj dag txawj txawj, nim no txawj zaj ne, txawj dag txawj txawj ua kom sawv daws tau kev luag kev lom zem ces nws lam hais xwb na. Nws yog ib tug neeg zoo, ib tug neeg siab loj siab dav, mus thoob plaws peb qhov txhia chaw yav qaum teb no ces nws mus thoob plaws li na. Tsis tau thoob li Npawg Pov hais, Npawg Pov muab dhau thiab. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv ib puas leej mas yuav tsum muaj txog 30 leej paub kuv. Tau lub sij hawm no cov kwv tij phooj ywg, yuav kom Hmoob paub tij laug txoj mlog coob mas yuav tsum muaj ib lub lauj kaub dub dub rau tij laug txoj mlog ntoo. Yog li ntawd kuv tej neej tsa Hmoob Xab Yab pem toj nram hav, ces nej ho tuaj tsham kuv txiv wb thiab, tus tsis tau tuaj los ho tuaj tsham kuv txiv wb tuaj nrog wb noj tsiab peb caug nyob rau hnub no. Ho tus tuaj lawm los ua tsaug ntau na, ho tus tsis tau tuaj los nej ho tuaj nrog kuv txiv wb noj tsiab nyob rau hnub no thiab. Nim no tau ib ntus no nim no ces peb hu kwv tij neej tsa peb tuaj hu saum uas paj taub lawm xwb. Cov txiv, cov kwv tij neej tsa sawv daws nej txhob tu siab, txawm hu tsis txaus vaj txaus tsev los cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Xab Yab nyob tim ub tim no pem toj nram hav, tsis hais xeem dab tsi los nej sawv daws tau lub sij hawm tuaj nrog kuv txiv noj tsiab peb caug nyob rau lub sij hawm tam sim no na, es ua nej tsaug ntau. Tuaj kuv mam ua peb noj, lub sij hawm no kuv ua, kuv mam ua dua na. Tuaj kuv mam ua qab peb noj na. Tiag tiag txhob yog noj laus, noj nqaij xyaw zaub xwb os, yog tias koj cia ntes laus los hauv peb noj tsis kam tuaj. Kwv tij nyob teb chaws nej mus noj laus ne, nej mus txoj laus mas txawj dag tiag tiag li. Nej mus txhom laus los yog ua li cas na? Koj cia li ua teb xov tooj rau. Zoo siab, hnub no kuv tuaj txog ntawm kwv Theeb no ces zoo siab na. Hnub no txog ntawm tij Theeb tsev lawm, lom zem tshaj plaws na. Tij Theeb caw caw tias kom tuaj nrog tij Theeb noj tsiab peb caug xyoo 2021 no ces tuaj txog lawm na, kwv tij phooj ywg na, tuaj ntsib li na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab nyob zoo rau koj tus ua tij yom. Lub sij hawm tam sim no ces koj thiab kuv cov phooj cov ywg, kuv cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj coob coob no yog tuaj nrog kuv txiv wb noj tsiab peb caug nyob rau hnub no. Hnub no yog 22 lub 1 hli ntuj xyoo 2021 nyob rau teb chaws Nyab Laj no, es kuv txiv wb noj tsiab peb caug na. Kuj zoo siab kawg uas caw caw nej cov uas nim no kwv cov tij, cov neej cov tsav, cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws, nej kuj tuaj ob peb leeg tuaj lawm thiab, thiab cov niam cov txiv kuj tuaj ob peb leeg, nej cov kwv tij phooj ywg kuj tuaj ob peb leeg los kuj zoo siab tshaj plaws. Tsis muaj yam dab tsi los pauv tau txoj kev zoo siab uas nej tuaj koom kuv noj tsiab peb caug nyob rau zaum no, kuv zoo siab kawg. Ua nej sawv daws tsaug tib si na tij laug Ceeb Laug Yaj, ua tsaug rau koj ua tij thiab niam tij nej kuj nyob deb deb kawg nyob puag tom uas mus Kab Ntsa Ib Npaiv puag tom ko thiab. Ho nej tseem qee lub sij hawm tuaj koom kuv txiv peb noj tsiab peb caug nyob rau hnub no thiab mas zoo siab kawg, ua nej tsaug na. Kuv koom kuv nej ob tug ua tij kuj nyob khaj, es tuaj saib kuv los kuv tuaj khaj tau na. Zoo siab, zoo siab na mog. Zoo siab na. No na, peb mus saib lawv lub teb chaws na, kuj xis neeg nyob kawg thiab na. Kwv tij Hmoob peb ces nyob saum tej yaj roob xwb, toj siab xwb los zoo siab thiab kaj siab lug xwb na, kwv tij Hmoob na. Tsav ob tug nyuam los txog npe xe. Ob tug los txog npe xe. Tom nyuj. Mam npab xe 11 giờ. Coj peb sawv daws mus saib tij Theeb lub tsev yom. No na, ua tau zoo nkauj tshaj plaws li na. Rooj tog zaum haus dej. Zoo siab kawg li na. Ua tau, peb Hmoob ces nyob hais tsis txawj ua thiab ua tau zoo li no los twb zoo kawg li lawm na. Nrog koj tham ob peb lo lus sob yog. Nyob zoo na, ntawm no yog tus tij laug tuaj txog ntawm tij Theeb tsev, koj xav li cas xwb, puas zoo siab thiab? Kuv tsis paub pom koj hais li cas, kuv tsuas paub mas zoo siab tshaj plaws no. Tuaj koom Theeb lub siab peb txog thiab kuv tseem tau tuaj ntsib nej tsoom phooj ywg tsoom tub tub ne mas kuv zoo siab tshaj plaws. Ua tsaug na. Tshaj plaws mas tsis pom koj hais, tsis paub hais zoo siab tshaj koj zoo siab thiab na. Tij, siab txog hnub kuv no peb caug kuv tsaws ces nej sawv daws yuav tuaj koom kuv li no thiab. Ua tsaug na tij na. Tij, koj tshooj YouTube hu li cas no? Kuv tshooj YouTube muaj lub npe tias Tub Hlob Yaj Channel no. Zoo siab na. Yog tias leej twg tau saib pom no ho pab txhawb nqa peb tus tij laug Tub Hlob Yaj Channel no nws tshooj YouTube thiab na. Zoo siab na tij na.